АллахӀан бу хастам, марша догӀийла ийманан хьосте. АллахӀ массо а диканехь совдохийла шу. АллахӀ адам кхуллучу хенахь, Дела цхьаъ вар тӀехь кхуллу. ХӀора бер Дела цхьаъ вар тӀехь дуьнен чу долу. Дела цхьаъ вар тӀехь а иштта эхь хетар а хуьлу цунна чу диллина. Ткъа Дела цхьаъ вар и чӀогӀа лардан дезаш ду. Талхочуьнга и талха ца дойтуш. Вай дехаш йолу зама Дела цхьаъ варна а, эхь хетарна а сагатдан дезаш чӀогӀа хала зама ю. ТӀехтохамаш беш, Ӏиттарш яр дукха ду вай. Жимачу йоӀа шен ши ност дӀакъевлча, ша жима ю аьлла, йоккха хиллалц ца Ӏаш, кегий зудабераш, 8, 9, 10 шо долу и кегий йоӀарий, шуьйра хаза еха коч юхий, Дела цхьаъ вар гучудоккхуш шен дегӀ дӀахьулдеш, ламаз деш хуьлу, ткъа кӀентий шен деца-м маьждиге боьлху. Цигахь Далла хастам беш, Дела хьахош Ӏибадат до цара. Ткъа тахана вай ца кхоьру тӀаккха и Дела цхьаъ вар, эхь хетар дӀадаьлла уьш талхарна? Дера кхоьру. Ткъа вай царна сагатдеш хӀунда кхоьру хаьий шуна? Дела цхьаъ вар ога эккхарна, эхь хетар дӀадаларна, хӀунда аьлча хӀокху заманахь вай бераш вай ваьш кхиош дац. Уьш кхиош вайца дакъалоцуш кхин цхьа хӀума а ду. Киснахь йолу телефон, керлаьцна йолу планшет, чохь йолу компьютер. Оцу массо а хӀумано Дала царна чудиллинарг хуьйцуш ду. Цундела доьзал дена тӀехь ду церан телефонаш чохь хӀун ду хаар. Оцу берийн дахарехь дакъалацар, Делах кхерар церан совдаккхар, тӀетовжийла, гӀо-накъостал АллахӀера бен доций хаийтар. Иштта церан ийман лакхадаккха деза АллахӀ везарца, Цуьнга сатийсарца, Цунах кхерарца. ДоӀа дарца уьш дӀахьовсош, доӀа дарца уьш тӀелоцуш. Иштта кхио беза вай уьш, Дала царна чудиллинарг талха ца талхийта. АллахӀ гӀо дойла шуна цу тӀехь, Дала Ӏалашдойла шу.